Sakni bayapnono da bai tanwi bwtharkha Shambhu Hari Jamatia mungwi khoroksa Tiprasa, bwtharjaknaini mung Jayanti Singh Molsom. Patimungni yagulo Shambhu Hari Jamatiano romkha Birganj thanani police. Patimung Gumoti hangkhorni Chabimura amchaio. Haino hai sakni bayapni yagono da bai tanwi bwtharjakha Jayanti Singh Molsom mungwi khoroksa Tiprasa. Bwtharnaini mung Shambhu Hari Jamatia. Bwtharmani yagulo Jayanti Singh Molsomni mangkwthwino Gumoti twimao khibwi rohorkha Shambhu Hari Jamatia. Patimungni yagulo Shambhu Hari Jamatiano romkha Birganj thanani police. Patimung Gumoti hangkhorni Sobimura amchaio. Koktwmao sawi mankha srang saldi poro Gumoti hangkhorni Sobimura amchaio samung khlaina thangmani Kolsibari amchaini Jayanti Singh Molsom tei bini bayap Lalgiri amchaini Shambhu Hari Jamatia. Abo hai jorano swkangni rang manthaino twiwi kok banglaikha Jayanti Singh Molsom tei bini bayap Shambhu Hari Jamatiani bisingo. Kok banglaimani yagulo Shambhu Hari Jamatia jolijagwi bini yakni da bai Jayanti Singh Molsomno tanwi rikha hinkhe sakno banchirina bagwi Gumoti twimao bakhlaiwi thangkha Jayanti Singh Molsom. Phiyaba Gumoti twimao bakhlaimani tei kasawi manliya Jayanti Singh Molsom. Patimungni koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha Birganj thanani police tei NDRF ni adongrok. Paithago sapung bwtharwi naitukmani yagulo srangsal sarigo Jayanti Singh Molsomni mangkwthwino naitugwi tikhlaikha NDRF ni adongrok. গতকাল 12 মার্চ 2024 বর্ষরাতে, বর্ষরা এই সবিমুরার কিনারে, গোমতী নদীর কিনারে এই জাতি সিং মলসম, বাড়ি কলসিবাড়ি, এখানে কাজ করছিল। তখন সেইখানে একজন শম্ভু হরি জমাতিয়া, বাড়ি লালগিলি, লালগিরি বিসি বামপুর, পিএস বীরগঞ্জ, তাদের মধ্যে আগে থেকে কিছু আর্থিক লেনদেন ছিল। তো সেখানে এসে তাদের মধ্যে কিছু হিটেড আর্গুমেন্ট হয়, পরে তাকে দাও দিয়ে কোপ দিই। যান প্রাণ বাঁচাবার জন্য এই জাতি সিং মলসম গোমতী নদীতে জাম্প দেয়, এই ঝাঁপিয়ে পড়ে, আর সেখান থেকে আর সাঁতার কাটতে পারেনি, এখানে ডুবে যায়। কখন পেয়েছেন আজকে ডেড বডি? আজকে 13 তারিখ অনুমান 3:30, 4টার দিকে আমরা dead body recovery করেছি এনডিআরএফ এর সহায়তায়। স্যার, এটা আসামি এখন বর্তমানে কোথায় আছে? Abo hai kheno Jayanti Singh Molsomno tanwi bwtharnai Shambhu Hari Jamatiano romkha Birganj thanani police. Patimungno kitingwi belaino tungphlajak tabuk Omorpur amchai. Bureau Report, Chini Khorang.